I ngā rangi e rua nei i tū te hui taumata komiti kaha, otirā te hui ā-tau a Te Mātāwai ki Tāmaki Makaurau. Me te whāinga ia kia kounga ake ai, kia whai hua nui ake anō ai ana mahi ki tua mō te oranga o te reo Māori te painga. Nō tātou te whiwhinga nui e hono arorangi mai ana i tēnei wā tonu nei, ko te Toihau Takirua o Te Poari o Te Mātāwai, ko Reikura Kahi, ki te kōrero i te kaupapa nei. Reikura, kai taku tuakana mau pōtae rau, tēnā koe i tō hono mai ki te karere i tēnei hāora. Tēnā koe kei te tuahine. A kati, kia tīmata tāua ki te komiti kaha. He aha ia te komiti rā, otirā, ko wai te hunga e whai wāhi atu ana, a he aha rā ōna tino whāinga? Ā, me kī rā ko ngā tāngata e whai wāhi mai ana ki te komiti kaha, ko ngā pae motuhake, ā, ko ngā waewae, ko ngā ringaringa whakarauora i te reo Māori, ā, e hia kē nei rātou. Ā, me te mea hoki, ā, i puta te karanga ki ngā kaitono, ērā e whakatū nei i ngā wānanga reo, ā, maha i runga i ngā marae, ā, i ngā hapori, ā, i ngā tini, tini whare kōrero Māori, ā, o te motu. Ā, nā reira me mihi ka tika ki a rātou mō ngā, ā, mahi kua oti nei i a rātou i roto i ngā tau, i runga anō i te hokinga mahara ā, ki ngā whakawhiu o te wā, ā, ko te mate kōwhiori tēnā, ā, koinei noa te, te wānanga, ā, te hui tuarua, hoi anō, ā, i runga i ngā whakawhiu o te kōwhiori, ā, kua 2 tau e noho tārewa ana, ā, engari, ā, i koa te ngākau, ā, i rewa te ngākau i runga i te kite ā-kanohi, ā-tinana, ā, i ngā ringaringa, i ngā waewae o te kaupapa. Ka tika hoki. A kāti, i pēhea nei te rere o te hui i ngā rangi nei? Ko wai hoki ētahi o ngā tino tāngata me kī rā ngā māngai o ētahi o ngā tino kaupapa, ā, i whai wāhi atu ki te hui rā? Ā, he nui tonu, he nui tonu, ā, e, me te rere pai hoki o ngā kōrero, ā, piki heke, ā, arā ētahi, ā, e whaka, ā, e whāriki nei i ngā tini kaupapa kōtina i a rātou i roto i ngā tau, ā, nā te mea koinei te tuatahi, ā, o ngā hui i roto i ngā tau e rua kua hipa atu nei. Ā, ko ngā tino rangatira o ngā iwi, ā, ā, ko ngā mema poari o Te Mātāwai, ā, i reira e whakakanohi nei, ā, i ngā pae motuhake, ā, ko ngā pae motuhake anō, ā, i reira, ā, e whakakanohi ana i ngā tini hapū. Ā, ka hoki au ki, ā, te mana whenua, ko Ngāti Whātua anō tēnā, ko Taiaha Hawke, ā, ko ngā tini tāngata o Waikato Tainui i reira i te pōwhiri, ā, ā, he hōnore hoki, ā, i tae katoa mai, ā, te nuinga Ā, me te hoki o ngā mahara ki tētahi o ō mātou tino mema poari o Te Arawa waka o Ngāti Pikiao, a Muriwai Hākara. Ko ngaro nei te tirohanga kanohi engari e hoki ana ngā mahara ki a ia me ana tini mahi i oti nei i a ia ki te taunaki i ngā tini wānanga reo, ā, i ngā kura, ā, i kawe nei te reo Māori ā, ki ngā tōpito katoa i te, o te motu, kaua noa ā, i roto o, o Te Arawa waka, ā, engari, ā, e kore rā mātou e wareware ki āna tini mahi. Ka tika hoki e rongo ana, ā, i te nui o ngā hua i puta, ā, tae pū atu ki ērā mahi whakamahara i te hunga nā rātou te huarahi i para, ā, i whai hua ai tātou i tēnei rā. Atu pea i aua piki rā, He heke rānei, he nawe rānei, he nawe nui rānei i puta i te hui, ā, hei whakatatū mā koutou o Te Mātāwai haere ake nei? Oh, he tini ngā nawe i te mea e whiwhi kongakonga tonu nei mātou. Ā, ko te taha Karauna he nui ngā moni, he nui ngā tautoko a i ēnā rōpū, ā, engari anō Te Mātāwai me ngā iwi, me ngā pae motuhake, me ngā hapū, ngā hapori, ā, e whiwhi, ā, paku noa te pūtea hei whakarauora i te reo, me te mōhio, ā, ko ngā tino, ā, pou reo, ko ngā mātanga reo kei roto kē i ngā iwi, ā, e toia atu ana ēnā pou reo, ā, ki, ā, ngā tini kaupapa o te Karauna, ā, e waiho mai ana, ā, e noho pōhara ana, ā, ngā hapū, ngā marae i ēnā mahi. Ā, nā reira, āe, ko te pūtea tētahi tino nawe, ā, ko te whāinga a te Poari o Te Mātāwai, ā, kia piki te utu, ā, kia piki te, te pūtea ka whakawhiwhia nei e mātou hei te tau e heke mai nei, ā, koinā tētahi o ngā āwhero nui, haere ake nei. Ā, me te titiro whakamua, ā, he aha rā ngā kaupapa i tua atu i te pūtea? He aha rā ngā kaupapa, ā, e moemoeatia nei, ā, e ngā hapū? Ā, nā reira, āe, kei reira ngā nawe, engari ko te titiro whakamua tētahi o ngā tino mahi, ā, i tēnei hui. Tēnā koe, Raikura Kahi, Toihau Takirua o Te Poari o Te Mātāwai, kia ora rawa atu koe i tō hora, ā, i ō kura whakaaro hei kai mā te karere i tēnei wā. Tēnā tātou.